No, que se puede poner sorda. Ay, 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 ay. Entonces, si llega esta hora, más o menos se levantó muy tempranito, entonces yo creo, ¿no? Pa, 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 pa. Grábalo, grábalo, grábalo. ¿Aló? ¿Sí? Sole, Sole. Hola, ¿cómo estáis? ¿Por qué? ¿Qué te pasó? Puta. Sí. Ya. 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 Yo, por parte del nano, porque el nano no está. Y me mandó a cobrar, pues yo ando cobrando en todos lados.